Wana biaka duratmaka manjing marikanang wisman sira Diah Jambawan. Iya. Pada maling teka macelep dini di umah waké. Kéwala, ring ndi kasinatrian ta, ring ndi kasinatrian ta. Wani kita anekek anyuduk wang ri kalanang aturu. Yén saja cai maraga sang ksatria, dija wanin ci adi bani nebek nak sirep. Ring ndi kita mulihang ajar-ajar, apa dosan sira? Diah Jambawan. Dija belajar, apa belajaré? Ya, Diah Jambawati begitu. Eh, Diah Jambawati. Ya, teki ngaranaken aji Taskara. Apa ngaran Taskara? Apa mirib ané madan Taskara? Tas ngaran tatas. Kara ngaran aksara. Iwulu sampun wuruk. Ri ketataning aksara kabeh. Tas madan tatas, kara madan aksara. Né waké nawang sing madan ketatuan aksara. Ida angaraken aji Calonarang. Ida lan madan aji Calonarang. Apa ngaran Calonarang? Sing madan Calonarang. Ja ngaran cantik. Ja celandek. Lan ngaran kekolongan. La kekolongan lelangit. Arang tan unang aja wéra. Arang sing dadi aja wéra, mapan madan kesenguan pingit. Né, Bo. Nak bisa ngeliat. Iya, nak bisa ngeliat. Culik matané. Di petengé sing ngaku bisa ngeliat. Dia nak bisa ngeliat, celek mata di petengé orang bisa ngeliat. Sing. Aji pingit sing dadi ngorang-ngorang. Apa, apa, apa? Apa, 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 apa? Uluh angliak mangkana warah ta. Nawang liak kéto orang dia. Sing sal dento anarka. Ada pelih bagi ada mana anarka to. Yan yayatika kena senengah sing sal dento nglarang pangliakan. Sama-sama ing ulun anyiwi maka panugrahan Hyang Hyang Betari Dalem. Waduh, yén tunggal yén panugrahan anyiwi Ida Betari Dalem. Kawenang ingsun maka anglaraken kanang Darma Weci sama-sama anjur sangsangkan paraning dumadi. Sing ada pelih, nglarang Darma Weci, tujuan kan patuh ngalih sang ané madan. Mangke kang kadiang paran budin tu. Jadi, jadi, jadi. Iya, Diah Jambawati kok gitu. Eh, Diah Jambawati. Yoning ulun prapta kéné tanah lén. Lamakani sida amapak kawisésan temangké. Ada nang buka waké main sing ada lén mula kenyiatan anak buka nyai. Ayo kita kerja. Enak. Mangké antek akena kawisésan. Do lebihan munyi je saja. Wah. Wanda. Wong kadiang apa kita gigih kaplayu? Mrene, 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 Nanang. Oh, tiap kewala paduan dia kakaji. Kewala paduan dia kakaji, ya, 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 di sini lah nanti ngalih tu. Pakulun. Pakulun paduka Hyang Apu dening kadi ampun apa nginonaken sira ranakingan iku. Anak sisianku sayangku. Yén mengkéné sira rama mémé, kepareng pandung, kebiaparan. Loh enak mangké tulung sira rama mémé. Loh enak pepareng mangké tumut bipraya, bipraya angrangsuk kunang beca.